prěni króć na reje, to moja mać mi njejo dowoliła, ale moja wowka. We wsy bě moja wowka, ta jo prawiła: „Ty to móžeš hić, ty to sy stary dosć“, ale te starši, ja sym tu najstarši był, te to njejsu najskerje tak, moja mać njejo to tak chcyła, zo wona jeje syna lós wotwaja, abo što, ja njewěm. Ja sym był prěni króć, haj, z 14 na piwo sobu, ale na jene piwo, also nic jeho na někajke wopićo abo tajke něšto, ně, to rěkaše: „Ty móžeš něke jene piwo pić, ty sy stary dosć.“ Ale słodźało mi to njejo, also ja njebych chcył prajić, zo bě to něšto wosebite. Ale na te prěnje reje, to ja so wěm dopołnić, moja wowka jo prawiła: „Ty to móžeš hić.“ A moja mać: „Ně, što tón hólc tam chce?“ Ně, ta. Ja sym šoł, ja sym směł, dokelž tež wowka to prajiła, pon je to praje było. Na tym, moja wowka bě tón Hauptfeldwebel, ta je te wulke prajenjo měła.